tikuona kuti chaka chamawa pamene anthu adzapita ku chisankho adzakhale kuti akonzeka, ayika timu yabwino, ndipo timu imeneyo ikhale yakuti idzathandizire chipani chawo kutenga boma chaka cha 2025. Ndikuona ndithu pali bambo pano, mwina titabwera mbali ino pali Alfred Gangata amenewa ndi mmodzi mwa anthu amene akupikisana nawo pa chisankho chimenechi. Madzulo abwino bambo Gangata. Madzulo abwino. Mwatopa babasi. Inu mukupikisana nawo pa mpando wa Vice President ku Central Region. Yes. Mwina ndondomeko yoponya voti imene ikuyendera mwayiona bwanji ndipo mukuyembekezera zotani? Ndi yayifupi. Tuyembeza kumene mwezi mpano mwina sikafe 12 o'clock. Yes. Mwakhutira ndi imene ndondomeko zimene zikuyendera? Kwambiri. Sure. Zikuyenda bwino? Kwambiri. Chiyembekezo chanu pakutha pa tsiku limeneli usiku uno kuti anthu amaliza kuponya voti njotani? Kuwina. Zikuoneka kuti mwatopa kwambiri kuziwongolawongola kutero, koma sindingachoketu mpaka ndione zathamanji, mpaka namuone kuti zatherapo. Yes. Kuti muchezera ndithu ngati kuli kuti kochezera muchezera ndi mpaka ndione zathamanji. Sindingachokera kani mamawa ndifika ati anthu madelegate zimene zapanga ndi regional governor sindikathe kuyankha labwa anthu angati. Chabwino ndithu. Chabwino tathokoza kwambiri. Fusafusa la madelegate bwanji zimokhala manji. Mwadi fusa madelegate. Amene ndi Alfred Gangata akuyimira ndithu pa mpando wa Vice President wa chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party DPP mchigawo chapakati. Tionenso kuti tipite mbali inayi kumene kwakhala ndithu gulu la ma candidate amene akupikisananso nawo pa mpando umenewu. Apa ndiye pali ma candidate eni madzulo pano akuti ayi ikhale ngati kuti tione kuti kodi usiku umenewu ndi wautali, tiyesere kuti tisagone, ndiye pali yayi kumwa ndithu pamenepo zikuchitika ndithu kuti kudzipepetsa usiku ndi wautali. Madelegate akupitirirabe kuponya voti mmodzi akumapita mukachipinda kameneko ka booth pali cholembera pambali pakepo akati atenga ballot paper ndiye kuti achonga dzina la munthu amene akumfuna pa mpando umenewo, candidate amene akumfuna pa mpando umenewo. Akatero akumapita ndi kukachonga, kena pambali pakepo pali ballot box imene akumakaponyamo ballot paper imeneyo, kutanthauza kuti iwo basi atsiriza kuponya voti, atha kutuluka kaya akhala muno kudikira kuyembekezera zotsatira zachisankho zimene malinga ndi zimene tapeza kafukufuku wathu zikuonetsa kuti mwina kuponya voti kumeneku ndithu kukupita kumapeto chakubanda kucha, pamene bungwe la MEC akunena kuti mwina nthawi imeneyi ndimene angakhale kuti delegate wina aliyense mwina ntchito yowerengetsera mavoti amenewa ikhale ikuyamba. Tiyembekezere kuti mwina zotsatira zizayamba kutuluka, imeneyo ndiye salikhale mawa pamene abungwe la MEC atengaponso nthawi kuti awerengetsere zotsatira zimenezi. Ndi ntchito ndithu yayikulu, ndi ntchito yakuti sikuti angangogwira mwachangu kapena nthawi yomweyo, ayi akuyenera ndithu aziyigwira modekha pang'ono kuonetsetsa kuti aliyense waponya voti, pasakhale munthu wakuti mwina waphinjika woti akuoneka kuti sanasangalatsidwe ndi imene waponyera voti. Aliyense akhale ndi ufulu wake, aliyense agwire ndithu aponye voti ndithu mwa ufulu, voti
ya mtendere akutero voti mwachisinsi aliyense apatsidwe mpata wokwanira munthu wina aliyense pasakhale wina woti mwina wakondweredwa mzere ndi umenewo zonse zikhale zikupitirira tilekezekaye pomwepa mkati muno tipite panja pamene tikaonenso kuti kumeneko mwina anthu amene ali pamenepo akuyembekezera zotani akutani ndiye tikhale tikutuluka panjapo pamene tikaone mmene anthunso kumeneko akuchitira. yawo akungodikira kuti kodi zotsatira zitinji lemwina kuti ena taona kugona koma ena akuona kuti ayi nyimbo zikuchita pansi tibagwedeza matupiwa kuti mwina katulo kukathamangitsa mwina ndikupatse mpata Kassim mwina kucheza nawo ena mwa iwo amene akuvinawa kaya amene akugona ngati mungakwanitse kuwadzutsa choncho ndikupatsire nzanga zikomo kwambiri John Paul zona ndithu kuti anthu akuoneka ndithu kuti chimwemwe chili kutsaya mwina choyamba ticheze nanu takifotokozerani zina lanu komanso yomwe achokera zina anga ndine Mesia Singano ndachokera kuzomba Tonya ndine kapeni director wazomba Thondwe zomba Chikomwe ndi zomba chabwino mwina muziyang'ana kamerayi mukuoneka kuti muli ndi chimwemwe mukusangalala mwaponya kale foti yanu ndaponya kale ndiye chimwemwe chibwanji basi tikunyadira adadi taso ndipo ndinali khumbo athu kuti kodi adadi angalowe lero mwana wa Mose wagwa pano mwina mukuona kuti ndikofunikira bwanji kuti ngati anthu muzikhala ndi mphamvu zosankha atsogoleri anu kuzeranso mu ndondomeko ngati iyi ndizabwino fa chaka chino tathwaluka timadalira sabusita adadi amatipasa koma chaka chino tikuweza ufa kumadyana ana kugona ndi njala masiku atatu pomwe tikatira sabusiti timakolowa mwina matumba 20 ana